Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini terjadi lagi banjir lahar hujan Semeru dulu. Dicatat pada hari Rabu tanggal 22 Februari tahun 2023. Tepat di desa Yukosari, ini di jembatan penghubung dusun Sumberlasep, desa Yukosari, Kecamatan Candipuro, Kabupaten Lumajang, Jawa Timur. Dengan informasi getaran amah 12 mm. Waktu menunjukkan pukul 5 sore. Ini banjirnya sudah berpindah posisi nih dulu ke sebelah timur ini. Dan yang di sebelah barat sana sudah tidak ada aliran lagi. Dan ini bekas rumah Bapak Jari yang terdampak banjir besar beberapa bulan kemarin. Ini kondisinya rumah Bapak Jari sekarang. Dan jangan lupa dulur bantu subscribe-nya yang baru saja masuk di channel Galvika Official. Tolong dibantu subscribe-nya dulur. Dan jangan lupa di komen dan juga di share. Banjir dikarenakan tadi di daerah lereng Semeru hujannya lumayan cukup deras, dan di Yukosari sendiri sudah hujan yang tadi dulu. Dulunya rumah ini dulur, ini dulunya rumah, ini sisa-sisa materialnya.
Oke, cukup sekian, terima kasih informasi dari Palpita Official, semoga bermanfaat. Dan jangan lupa sekali lagi untuk bantu like, komen, dan subscribe-nya ya dulu untuk channel Palpita Official, biar saya lebih bersemangat lagi untuk mengembangkan channel ini. Oke, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.